Príomh a cháirde agus fáilte chuig córa leis an gconra lumsa cún ar Sheridan Comadí chunir na Gaeilge. I mar hananta inniu tá an Dr. John Walsh atá na hanolaí ar annach chuid rudaí ach go háirithe ar choimisiún na Gaeltachta. Scríb sé leabhar díchoimisiún na Gaeltachta, beag nach fiche bliain ó hin inis ach tá taide nua dénta aige ar an gomisiún ó hin. John, chuna sta cuasaí leat. Gur mí mágad as a gcuirde bheith sa a chuin. Well, céir bhí gceist le comisiún na Gaeltachta, caihan ar hála sé agus cén fá ar hála sé. But buníoch comisiún na Gaeltachta in éidir go feith cuaig agus is dócha go gahamid an cóhéic snáisiúnta a chur san áirdh a chuin an stát nua a bhunaithe agus ar lí chud de thógáil an stát nó a bheith bunú an comisiún tuigimid ar fad an bhéim a cuireach ar an gcultúr agus ar an dange san aibheoch an chultúrtha sa cheathrú dhearannach don néhaí stíag agus tuigimid an bhéim a legach nuair a bunaíoch chun na Gaeilge an bhéim a legach ar an dros siar chun na Gaeltachta agus gur legach síos tradiisiún seanna bhunaithe a fósling sa látha nuamhain bhín fálamórdaí na Gaelinge os na cathairicha a dul siar gotí imilmhór tír na tíre I measc bhainte na Gaeltachta chun antanga gála má chaidúirí dúchais. Agus cuineagar na rudí eile chomá a héiteach an éidir go feithe sé bunaíoch fianna fáil, bunaíoch cuiste aigeadra chun na buin agus na nótaí éireannacha a chrothú agus I dhearra, chuig an chiadstáisiún radio ar an éir, ní stáisiún náisiúnta behéach dóRN chuir sé ar an éir néidir go feithe sé, agus bunaíoch an comisiún le béle is éireann néidir go feithe seacht, mar sin sais institútí cultúrtha nó institútí táchtacha do chud an stáit nó, Bhí jahiad son agus ina measc bhí bunú an comisiún, clocha míle cultúra más maileat a behiad agus bhí ar fad mar chud don dógáil stáitse a léirú go raibh go mbeadh an stát dílis, le léirú go mbeadh an stát dílis don bhéiniúlacht chréalach agus dá éireacht agus ceantas na gníortha simbalacha san a bheith bunú comisiún na Gaeltachta néidir go feithe cúig. Mar smuoítar ar na heachtraí a lig as a deascar bunú an téirsáid. Bhí ceis na Gaeilge agus bhí cuasaí abheochan, ní bháin abheochan na Gaeilge ach an abheochan chultúrtha generalta, mar héime a bhíoch á phlé agus mar rud a thug sort fuiineh dus na hiireachtaí sin ar fad. Agus ní haon ionta sé gnéan fa iirecht toirt fi ar bhain agrathe nuair bunaíodh an stáit. A rá mór an cainte faoi ag an náam an rá ar molú an rá moláil ag an séirstát marghealagrá an tíireacht seo a dhéanamh nó a daoine siniciúil faoi. Bhí annach chud dóchas is dócha ann ag an nám a chuin go bhéad faoi antanga a bheochan agus bhí is dócha go raibh beidir breistant ag go daoine go méidir go bhéadach chun na Gaeilge dul a bhaimar an stát. Is cinnte gur éirigh leis a gunrad dul a bhaimar an stát sa clí is gur legach síos rudaí táchtacha ó héamh stádistílí thuúil agus mar sin dá néidir go feithe dó mar hampla sa chéad bhunracht socríoch gur bhí an Gaeilge antanga náisiúnta agus teanga co-ifigiúil, teanga go mbeadh an stát is céine ché ó héamh ifigiúlachta agus a bheith go méad ar nó níor buine é sin amach a riamh, níor bhain éon rialtas éireannach, níor tháinig éon rialtas éireannach cóngurucht an stádas san na chur a bhaim go fíringach ach bhí sé sin táchtach go simbalach cinnte ag an nám agus chomáile sin má chuirmid in áirimh an takeíocht a tháinig mar leis an ggóras a dachas lá le pádrig néidir go feithe dó be an rialtas sealadach é ní raibh an séirstát bunathe fiú socríoch gnéan faoi críábhar mar a deirmid inis don bhélings na scoilne go gafaí a bhóine ar feigóireach lig in aigen lei agus néidir go feithe trí mí anár, néidir go feithe trí ní raibh an séirstát ach tíirech ar tréis teachtar an saoil. Hocrig an rialtas go dúir faoi isteach riachtanas antráil in na stát Chervíse, sin go gathach daoine sna gráid generálta go gathadíist scrúdú Gaelinge a dhéanamh mar sin ba haclaí táchtacha iad san don danga a thuaireach dóchas beidir do bhuine ag an nám go raibh an stát an áiríide mar jaall ar bharsta dhéanamh de réir am rithir ach tá rudaí simúla eile is féidir ará a chuan chomá agus sin má dhéchan tú ar na cóid sa chartlan náisiúnta. Bhí obair an rialtas ar siúla méle.
dan go is mó fiú comisiún na Gaeltacht de dunnech goor dan opper san iméle mar ní raibh na skillne ann be bheog dunne sa tír a bhí ábalta a bhí litterthe go an litterthe sa réilge ke gur a chuid kaintúí dúcha se agus mar don í rah an choras a dachiseach tíirech chore bon i rah goor déine mehetri de goras staatcherví er faad goor dus de staatcherví go bhí an viidir an on dréif se ri an an staat agus céan tú a riist agus a riist eile sa chartlan náisiúnta nótaí córaigras idir rúnathe ringe agus staatcherví agus go bhfuil gréling chutas na daine há gist is trí bhean an bhéle a dhéin agus a dhéanaan go banúsach an stát chud ibre fós agus bin an dúláán mór a bhí ann agus táscing inis le bantáiste na staire ná éirig leis an stát gailúí in a bhirthain agus cinnte go raibh iirecht ann ag an ann gailúí in a bhar an stát tríd an riocht na stát Jervíise ach ní higann tú an dúláán beidir go dtí go síon tú síos agus go bhéchan tú na cóid a thugan léirú beodit ober éringach an rialte seo lá go lá agus bhí ober an rialte seo dhéanamh agus tá fós an éirle. Is tócha go bhfuil sé intice cin fár hála sé más muoín tú ar fiú na canteoirí buchamasí mar deir tú hain is ní minic ará litterthacht chompórdach wahacu satanga agus fiúrá meach sí trééis annach chuid blianta a chahabh I más canteoirí dúchas ag fólam gailge na gailteachta ní gailge an stát chóir sa bheith a gceist le sin agus bhí an stát nua agus beidir go rah teanga agus folklór nua de dhé chun tuairt faoin obair sin agus beidir go rah sé dúrch ro chompórdach clí leis an rudí a bhí a dhéanamh Hanna. Ach an rá na takeíochtaí a chuirú ar fáil solar buniu comisiún na Gaeltachta an rá siad mar chuid de strátéis is tócha gnearch mit planála teanga sa lá tá Johan. nó an rá siad dúrch mar íirechtaí agsúla éonar a déanú ar bhain a bhí dúrch neamhagrathe ar bhealach ach le deabhéin is tócha bhí rud a cínt a dhéanamh ar san na Gaeilge. Well bhí an ideolíocht fábharach cinnte bhí an ideolíocht dana chur an Ghaeilge chun cín agus ideolíocht an na teanga náisiúnta bhí sí sin dreis go mór ach ní éidir míist pleanáil teanga sa chial choimseire a thuirt ar sin níor tháinig an pleanáil teanga mar chuincheap go dtí a bhd níos déanaí sa bheith uíis ní ra bhéh an chaint ar an tochangolíocht an uair sin bhí an tangolíocht an a ring agus cúng go mar réimse gar an iúil ní bheith chaint ar hochangolíocht dá riire go dtí na seacadí mar sin ní raibh an sanolalas ann agus is cinnte ná a bhéin strátéis ile gháalach ag an stát chun an teanga chur chun céin níor bunaíoch rang rialtais ar bhatha leis a danga go dtí na chéigedaí mar is óil dóin legach go leor don uachs na blianta luathe ar an rain a dachiseach hí an rain a dachis a déanamh anna chud rodíana chomá. Dar nó bhí airí ann a bhí bhí páirteach sa chunra, hí trúr an háchtach ar fad a bhí páirteach sa chunra arnán de blaid ristard Mhail Chatha agus ón Macnéil, agus bhíidir sanan in airí sa rialtas nó agus cé go raibh takeíocht farsanta agus cían tú memram agus a lehéidir do memram táchtach sa charta náisiúnta ón Macnéil mar jouler vonú comisiún na Gaeltacht de bunathe ar einachtaí a bhí tagathe ó chóirlí cúntaí rud atá san iúil cóirle na ggóirlí cúntaí a chur litrecha ag ón Macnéil ag éirí go manófaí comisiún na Gaeltacht agus an san hóg sesin memram chuig an rialtas mar jouler sin. Cé go raibh takeíochtaí éonar ann mar sin an áithní agsúla níiad místragur a bhéin stratéis ile gháalach ann agus is dóile mar chuin go raibh breiste da ag an an beidir gur bhfuin an na Ghaeilge freigracht na Ghaeilge go raibh sí sin ar gachéine agus uaireanta nuair a bhíon freigracht cho lehan san ann ní chhlaachtar leis a freigracht nó ní chuirtar an reigracht arí nó ní winter amach an aim má bhí an gachéine freigrachas rud ag in ar a bair a beidir ná bhíon aine agus is dólam go méidir gur hit antanga idir na scuiltene na blianta luas an nar a bhéin raing rialta se bhí tugathe go homaláin géile agus go homaláin de chéan tú ríist agus a ríist eile na cóid an rain a dachas beidir a ghlacha ceanaireachta más féidir ceanaireachta thuirtéir agus is cinnte an bartas bhó a duineach dá rire ná an choras a dachas
bin an rot behaachtaí a dénach daíre ó hef ólas an danga oort an bobbel generalta ach mar le gaiú aber an réaltis ag raibh comisiún marialler sins na dahatí chomá agus gur hosnig an lé sin níos luúhin as an níor dinnech mór an dolchan marialler sin in áíre, mar sin bhí an riochttan is antráler ann, mar sin bégan do réine dolle fé scrúdú agus iad a dollesteach sa réaltas ach taréis dollesteach agus iad a stig níor a bhéin chlár príimseach ann le cinú go gurfií séirbhí si ar fáil don bobbel. Trí bheith an na gailinge agus dar nó te míid an stair a bhuiin lei sin bhí commas réúnta á le an stá séirhís freistal ar an bobbal trí gailing, ní raibh sé sin á dhéanamh ach an son buinechan an riochtan na son agus hit pe commas a bhí ann ar fad as a chéile agus an son bhí mar sa staid gur bhéh an 8 na dangacha ifigiúla thuirteisteach agus tosnú ag le bhéil anna is le ríist, mar sin níor chuig an rialtas éon rialtas daíre in lec leis an gist sin gailú an réalta sé. agus má chuoine míid ar chohigs na eile san étas orpach an bhfuil miontangacha á labhart, tás gom nach bhfuil an tréimh sé chéana staire á chur i gúbráid le chéile going ach má dhéch míid an is ar hirirse ar nós hir na Mascach agus na Catalóine, fiú an rat an bheog go buinte, dintar chud bhd obair don obair riirechain sna tíre san trí bhean na miontanga. Rud nach fuiltáir le hen éing an éair. A chuirí sé an cóhé an chohéics folitiúil. Tréimh sé agsúléigs an chohéics folitiúil difriúil. Go hamláán agsúil go dtíirech. Agus ní ra éon eisiom leir an sna 1950 don stát nua agus bhí ideolaíocht fi le an freisin fi an cinál ról go chóga meach a bheith ag an stát a saoil an duine éonar. Ní haíam riamh ní hílam go rá rialtas chuman an Wales na 1950 mar rialtas a chréid go mór gur chóirdóibh chuisteach go mór, bhí seachas Beiidir a chuirsaí bhráilta ach go cínte nérá an Thailand sin é anamh híh cuasaí tangaide. Conas mar sin ar thug an comisiún faoin obair seo. Conas ar curú an comisiún le chéile agus cén sort staide rinne siad ar na Gaeilge. Bhí téirmú tagartha ag an ráhéirm tagartha táchtach ar ire an comisiún agus bin ar dúise ráideach cá raibh réiltocht mar sin céimar de helf leistíir déit a chuin go bhfuil mappaí an comisiún ná tá siad a gomsa ach níor siad leistíir dom an sa agus mapáilí anmh nó léirscáilúí anmh ar an réiltocht bin ceantas na haimine a bhí ann agus an réiltocht a haniu ó héh na tíróíochta rud ná raibh déanta agus dhéon an comisiún obair an na háachta chun déh san agus thug an tíróí Jacinta Pronti thug si obair anna historiúil ar na léirscáilena dail siidir agus dail siidir léirscáilena analí se bhí bunathe ar chuin áirmh néidir agus a héin agus néidir héineag chomá agus thugriadar gombeich mar is ó don tail is dócha gombeich chatagóir gailtochta an mas maiile 4 gailtocht áitina meich an réiling ar a dail ag 8 féin géad nó níos mód an bobbal san brec gailtocht idir 5 agus 16 féin géad agus má dhéchní ar na léirscáilena san feimimiid léirgus an hemiúil is dócha déirmí an le nuh mar tá pócaí móra gailtochta go den chláir mar hapla tá beg nach Kiri ar fad clúdathe tá stráid go mór do gaiileh clúdathe tuperdáin agus céimiid an pócaí hís fan an chóstan an cósta heas i garibre chofada sir le heile an léire agus a léide tá fós réiltach sa lá tainine bhein. Mar sin go tíróíoch tugann sé léirgus sais dramaúlú in beidir agus an dá gahans an dearag ggóir 4 réiltocht agus an buí i ggóir breréiltocht agus bhí na hadíochttaí san samiúil chomá a chuin mar 4 dar nó an adíocht 4 tugann sé glinocht le fis chomá chuann sé rudí eile inúil beidir seachas go dtíireach neart natangach chuann sé inúil gur countracha itsa tá gan smáil nach éon trúliú déanta orda agus mar chéile leis se bhacail brec dá meich brec a hena got ar rinne nílach 6 a hena got air dá meich brec ólas a got ní bheith ólas am an áda got mar sé tá rud éigent an asnamh le se bhacail brec rud éigent fiú asláine beidir fiú baint leis breoiteocht na rud éigent mar sin agus bhí an bhreac réiltocht Paul a go má agus dúirt Reg Hindley an tírólaí Reg Hindley gur dhéon an comisiún anna ábhéil ar fad ar hírólaíocht na gailtochta ag an nám
agus is toch gur fearing áirhann san chud na Gardaí amach an survey specialte a dhéanamh na countercha in capach an réiling a bheith fós bio. Ach is dócha lena gcearta thuirtas na commissionéirí chomá, dúidir gur bonan fíor réaltacht mar hampla agus counter in a raibh an réiling a gomas ag 8 féingiad an bobbal nó sa bhreac réaltacht raibh commas ní radidir a kaint fé úsáid mar sin viidir a kaint chomas an fobal antanga a lawer. Agus kin sé dermu an lei neuf ní vech an ólíocht beidir cho hun éfe ó hef na statistiki agus a vecha going sa lá tan van. Agus an tarna term tagar an san ná chun multi en of marialer fresú na gailing as réiltocht I réimsi agsúle I dachas riúrachan agus eicnaíocht mar hapla. Bin an dá herma tagara agus an san hí kringethe pebelíacha hí scata kringethe in iwwer sé sráid airiger. Im na lia sin an áit in a raibh an comisiún lonathe in a raibh róníocht ag an comisiún agus fear ó réiltocht fós grí taigo scanal in a róní an comisiún agus hála is dólan gur ceirech ringú déag reachtálaach in iwwer sé agus tugach cuire do réine einachtaí a choristeach hí fógraí na nóchtáin agus a léidir na nóchtáin náisiúnta an glíomh solis chomá mar jaall einachtaí a bheit teachton bobbel agus tugach cuire do dagríocht die áire mar ham tugach cuire do ran a réaltas, tugach cuire an aglis chaitlikach rud a léirigh dar nó cócht na aglise ag an nám agus cólachtaí pebelí agus a hé tugach cuire dóibh siúd chun fianise thuirt agus an sanreachtálaach na cringethe na lia agus léachaisteach réine. Agus an san choder timp na tíre godí na countercha agsúla gailtochta agus bhí cringethe a cos na príomh chuntathe gailtochta ceanna bheith sanniuúil doing a nilbeidir ná an cringú bhí a gonta an chláir mar dar nóí léon chailtochta gonta an chláir níos mór bhí cringú cos sa lecht an san in óstáin sa lecht gonta an chláir cringú drálí a freistal chailtochtaí na mún kringú Mount Garvan, a freistal na déis, vi kringú dig na koorte, sa gaile, vi kringú méle wordheid, vi kringethe I dier chonnen choma, dar no ni raf geiltocht in mí, aan an Thompson, a choig bert commissionéri gedi o mei, gont lo, maar dar no vi toorde mécht aan, gurfi o mei stach so geiltocht, agus neer kurig, wel, I sé fére ra naar kurig, maar in nacht na dihe geiltocht nedig a fehanné kurig pokebelg in o mei, Isteach so réiltocht bhethe leis na donta sí tííochta na hiig mór an daine in ó mé riamh go raibh an ceart san naá ach hosna sé sin an ag intocht híróíocha chuin mar eala jóran na gailtochta mar cuaigchéad 8 cuaig hárain counter a bhil comisiún na gailtochta le chur sa réiltocht ach an san in nacht na dithe gailtocht neidir go fehanné chuirich táran a sa bhreis hí níos mó ná sé chiad ach sin scéal Harris lí buinn sé le feibelle a bhí an tréist an comisiún an leerskáilú se héana a bhar méiltocht agus an chintocht mar ja a thuair doing an san bhí cúpla an dhíú agsúil de hiróíocht na gailtochta na leabhar go ceann bhd. Agus tá mé cinnte gur immer an stocharacht áitiúil ról I leathnú I leathnú gailtocht na neontais ar rénos na neontais den chinál sin. Ach béidir gur chruthí an róghóchas sin ó híh an learscáilú de, gur chruise sin feib an hain mar gur chruise ceist faoi inchreideocht na sanmhínethe sin. Mar dean tú hain, sé rud a bhí ceist, agus bhí na léirscáil cruinó híh na survéine a déanú agus na ceisna chuú, go rá an chumas sin ag na daine sin. Ach níor bhanan sin agus daine agus caiinteoirí gníomhacha, agus béidir gur lé daine an léirscáil mar sin, agus nuair a chonig siad na ceantacha dearga I gunda an chláir mar hampla. Gur raibh na sú leis gur fíor réiltochtaí a bheith sna ceantarcha sin ach ar a chuirtstóid na ceantarcha sin bheith sé solar go hansciúpaí nach ra mór an gcuige á leabhar sa hiile. Se well tá na mappaí a chuin is rud anna chuachach iad, ní rudí marmh iad an éair tá annach chud lé sa tíróíocht an is mar jaall ar an ideolíocht a chur an mappa iniuúil. Agus tugtar chloropleth an 6 mappa há a gceist go tú dahan agsúla agus gomín an dá chéana cheantar beidir réúnta mór agus dar nó ní thugann sé sin éon ólas céil chúiseach mar eall dhifriochtaí áitiúla leis an geantar san agus chomáile sin tá tradiisiún sin ann tá sé sa bret an bheag chomátá leabhar
an a bhahan marialler hirolíocht natanga sa rat an belgi innen an hour going seo geléirian geminnig gan úsáiter an stíl mapball so gan úsáiter chun ma natanga a rianú tríd an star agus go gurtar mapui agsúle a gon braid lenne chéile a léirú krappa agus coolú agus mahalú na gantar gaeltocht agus iad a gaiiri níos lú is níos lú. Ach dar nó is féidir tíróíocht natanga a léirú ar chitte eile chomá. Agus stocha gur live bhain gangennig na mapui seo tíróíocht na gaeltochta in eigen an fopel ach gangen iad ar tiiskent áirithe de hiróíocht natanga nor hoog alles marialler laart natanga las mod gaeltocht de neger mar hampla agus fós nor géni met hiróíocht na gailinge ní chéni der vapui de chaintjori gailinge na klie mar hamplen no de chaintjori gailinge e gahar na galí na nait na mar sin ach mar sin tan de mapui hein imrien si túnach an a leider agus is kindje gorág mapui gemisisiún na gaeltocht de gorág er túnach leider veon an fabel lenne dorenach agus gur chohéidir sinnicúlacht is dócha a gas na áirithe. Agus go nimríon an chuinseap sin tan go fóil mar leirtar an éan go minic faoi an réaltocht seachas na gaeltochtaí agus tá anna éagsúlacht tá anna éagsúlachtaí an sin a ní honan na cúnsí in ihir na gaiileh agus ag Connemara agus i ddír chonel agus i ggéirín ó múscrí dar nóid tá cóhéics acnamúil chochúil agus choultúrtha éagsúil an sin nach dogan an téirme amháin sin san áirimh agus beidir go mbeadh policíthe éagsúile de dhí de gach ceantas na ceantarcha sin. Ja we gangen ieder an tiiskent an eigen an fabel goráid lehi an gaeltocht agus is gur bin beidir an dúnacher bevo wie commisisiún na gaeltocht an naai sin is dóilem gur áit lehi agus deirig le commisisiún na gaeltochta an tiiskent sin a gangen nu an eigen an fabel agus mar derstu is tiiskentí sin a ha fósling wie an lá a ha an ach tiiskentí beidir innen navard beidir agus fiú na difriochttaí intercounter éagsúla a chomáile sin Beidir gur gangennig na mapui seo féinúlacht gaeltocht a chomá gur léiriidir de winter na gaeltocht a gur fuidir le réimse níos lehan an ádíiricha a sráid value hain agus dar nó cíimiidé sin beidir níos leidir in is na institute gaeltochta a taachtar an bód le da bliana nuas dar nó údarrás na gaeltochta radio na gaeltochta fiú iireachtas na gailinge lí gur gaú le institute mhór gaeltochta í tá níos lehanan an gaeltochta nach kindse go anna gomrahan muintir na gaeltochta as countercha agsúlas a gaeltocht go muinen siad leis. Tá sin fear gan doubt. Nuair a bhí obair an comisiún críochnithe, cadí na moltaí a rinneadar. Ní gad an gáil tríte nachta tómóla in iseach cad na príomh voltaí agus beidir na cín. Well 8 dó molle mar a deirtú a bhí ann is dóilem na mappaí is dócha gur bin an túnacher bevó beidir go fad termach a gág an comisiún ling. Ach Bhuiin beag nach trocha molle as an 8 dó molle le cuasaí a dachaseach tá go leoracha ná chuiricha bhaim ach tá cúpla ceann a bhí táchtach maidir leis na cuas na choláistí iúna mar hampla hí tugacht tuile áitna do bhainte na gaeltochta i goláistí iúna níos déanaí na choláistí olbhúchain bhí an reine dachas a lé na goláistí olbhúchain ag an ná mar sin is cinnte gur ranganig obair an comisiún gur vrosta sé sin beidir corchan cín na goláistí olbhúchain. Agus an iúint tríbeán na gailinge de bhúntóirí bonscaile bhí le héad sin tosnathe ag goláiste fáidir ag fés na trochadí mar sin dag sé sin a bhí an cinnte. Nadidir mé allar na leabhar scaile in gailing de scaile na gaeltochta táscom go bhfuil obair mhór déanta ag cag sin le blianta beaga an nuas agus ní chluismid an irid gerán a níis seachas mar a chluisiimiist trád á raibh agus cinnte go ceanna bhd tréist an gomisiúna bheit man ibre ná raibh dóhan leabhar a fáilte bhí iúnach. Béilte scaile a chur fáilt is scaile na gaeltocht a tháinig 8 ag an 3 8 na méilte scaile rud a thug a chintig go bhaich daltaí scaile gaeltocht de béile te in aigen lei bhí sé sin bunathe ar bhola a bhí sa comisiún. Olscail na héir an gaiileh dar nó dénach moltaí marialler dúrach gur láran at eintlachta a bheith sa gaiileh do churchan cín natanga agus gur raibh ról ar le ag an goláiste. Coláiste na hoscaile gaiileh an tanam a bhí ar
an olscoil ag an am agus dar nó hánig an tachtasteach an idige fehanné a leg cuam le olscoil na galí Maidir le Forberton a dachas tríú le bhéil trí bheán na gailinge. Mullach leúntais de stát tseirvísigh réilteachta agus do gádaí chomá agus hágad ar son níos déanaí. Dinnach mollam riallar na cuairtena ach bhí 8 na gúirte na brethúna seán hena ón idige fethe cethir ach na multaí dhéanaan comisiún bhí ar son níor chuiricíd san na bhaim. Agus mar chéile is dócha leis an riorachán mar bhí an riachtan is antrála stát tseirvíise bhí sé sin ar na leabhar cúpla blian rih obair an comisiún 3 bliana sa fáil siach an tóirisk. Agus is dócha molla mór eile a dginach a chuan ná alanú daine agus bunathe ar má dhéchmid ar tá leabhar bra ag Ciara Bernach mar jouler bhórt na Gauntar Cúng agus má dhéchmid ar na léirscáil na spálam sin de vitléing iad léirscáil in na bhórt na Gauntar Cúng agus fiorhíim díomhil bheabhríon na léirscáil na seodíomh agus láimhreach bán íon siad an chosúlacht leis an néilteacht ó héobh na tíróíochta. Mar sin hí feiban na mór naíochta mar sóldóing sa bhéilteacht hí rófló dúna an talabhabalt an déanú bhí ann na chothú agus bhlan comisiún den neistó faoi daine machchas an bhéilteacht agus bhladar alanú ar scáil an mór. Nis níor hála sé sin dar nó ag míad nar hála alanú ar scáil an mór. A hála alanú mar sin héin agus buíocht na chuilíochtaí gailteachta mar a tugad chortha agus cúig cí ar fad a bhí ann agus bhíidir i bháinge leir bhleat lia na cí gúnta na mí na cí is caiúla ach bhí pobl bega gíal dara agus bhí pobl eile i gile vantáin chomá agus dar nó níor bhar antanga i gíal dara ná i gile vantáin nach tá rácheantar gailteachta sa látáin jo bhain i gúnta na mí. Agus an son dar nó bhí Joontas tííocht do chomá agus mar luas hena 8 na dithe gailteacht néidir fehanné agus bin molle a dhéon comisiún na gailteacht do chomá godóirfíisteach Joontas sí. Mar sin ní hé gur hep ar fad ar obair an comisiún hí go leor rud í ná chuirich a bhaim agus tá gom gur ghlaach an raing aigeis col le moltaí an comisiún agus gur dhéanaidir iireachtaí iad a chuir de réim seoil nuair a dail sig an rialtas a ragra sa fá bear bán in éidir fehanné hí an raing aigeis Har bheith patúir nó náideach fiú mar jouler na moltaí, mar dar nó bhí feiban na móra eacnamíochta sa tír ag an nám agus mar a dúris níos lóige bhí mion Har bheith cimeádach ó héh aigeis ag rialtas chuman na bhéil, Har bheith cimeádach ar fad agus ní ráidir chunéim rud radicoch dhéanamh ó héh inistíochta i rudí áirithe nar bhain le choramú na gúntas más maiileach na cúnta si a bheith chom agus bhí anna bhéim mar fad ar sin agus gandul a bhíocha agus mar sin da. Mar sin ní hé gur hep go chomáán ar obair an comisiún hí annach chudrodí ná chuirich a bhaim. Tá sena himúil fiochan siar ar inis chuan beg nach céad blian níos déanaí an dóchas a bhí ann an tidéalachas an románsúlacht go bhá agus chomá agus sin na daine a ghlachpát sa comisiún agus níor luam ar iad son chuan ar lí ba joule léirú ar an elite nó a bhí dílis an stát agus ar hastig wathe go nairóch leis an stát a bhí an obair an comisiún chomá. Na commissionéirí hain na daine hain a bhí raníoch le bheith ina commissionéirí ahheochanóirí mór le rá a daine a chréid san ahheochan agus daine a chréid sa stát, daine a thug a daíocht don stát. Na daine a chuirich fé agalah chud bhacha son be bheán acme na gailteachta iad nó be bheán acme iad go generalta daine a ríist a bhí a takeú leis an subgrúnú ban rachtúil, hí annach chud sagart a gceist, hí annach chud dochtúirí a gceist, hí iascar an nóá agus fer an nuor nóá agus dóim gur andathe dá riar a haar a gaan a bhí leabhar teachas daine éar, ní hé gná bhaintear na gailteachta tágaing sa comisiún agus dar nó a ríist léirú ar chúnsaí an ama, fearrah ar fad a bhí ann hí an onadíocht ar fad firan na commissionéirí ar fad na daine a gléoch mar inéthe na daine a thug fianaise os cóir an comisiún. Blacham leis go raibh buint ag maná le hollahú na túrascála leis an glóscrín áireacht agus mar sin dach ní thugtar ahantas dá líad dóibh agus a ríist níl sé sin eisceochtúil i gún sin na linge mar sin an bheánach me ian is dócha a léirítar dóing an obair an comisiún cad a chreidir siúd mar jaall ar an mhéling agus cad é an dóchas a bhí san sa réilteacht agus lasmod an réilteacht.
Lí inslacht die orgánige a behéad lí a Jeremy Gramsci is dócha an dalh na déine seo hog fianise an dalhs na kringethe fud na gailtochta. Ba in éhe iad ní ra sanolalas per se a géin den na ceisina seo, ní ra ein den éis staidir ana bhar aviochantanga eile ní ra cean an le staidir ana bhar. Well aviochantanga a ggóhéics stát réonlach ar rénos. ó ahrútanga I ggóhéics déanlach agus sílim gur rud an tábhachtach sin le tuairt an ábh agus muid breanú ar star na gaige le chéad blian was gur sochaí an difriú le bhí an ó chóhéics na eile a lútear uaireanta mar chomparáid. Seachas na moltaí le deontais tuíochta agus athlonathe go dtí cantracha eile an rá éon moltaí an ó hí forbert acnamíochta nó forbert gealagar na gantracha gailteachta. Bhí an comisiún an a lag is dóilm ar a buinte sin a chuan agus is dóilm gur nar min a ríist léiríonn an ionise doing nar éirigh leis an stát doling leit leis a vibes an agus bhainte sin le ideolíocht na ringe chomá hasdóch ideolíocht folletúil de hort eile chun doling leit le fibe na struchtúre a bhain le gealagar na gailteachta agus ach ní hítar domsa gur éirigh leis an stát riamh doling leit leis sin agus gorág sé sin dar ire go pointe an gailtocht sa rucht na bhfuil si in nuh agus go bhfuil sé anna jacker is dócha sa lá tá nuhhain agus an nua liberálachas chun cín teacht ar bhún le acnamuoich a meach ghlacha politú leis thuach cosint do áitna háide friúil ó heh teang agus cultúr ar nós na gailtochta tá sé deachar teacht ar bhún le mar sin in néan lais an íorthar le bheith fíringach mar sin Bhain an chud is módas na moltaí le cuasaí a dachas mar dearm ach na moltaí a bhain le cuasaí acnamuocht a bhíidir tarc go. Immer éirecht cogan na garad ein drochionchar ab an comisiún. An ra daoine an nar chomhaibrí leis an comisiún. nó ra gné áirithe den teach le chéile ar son na gailge a gceist leis ar chomhaibrí buil íana fáil mar hampla agus sin féin mar bhí an am leis an comisiún. Well is dóilm na commissionéirí a bhí ann viidir ar fad páirteach hí mar hampla Joseph Hanley hí sé in a rónaí ar Ryan Rialtas agus a lehéid hí daine a bhí páirteach an obair an Rialtas viidir ann hena féin hí tachtadal an nach dibrapáide go hógáin ó chunta an chláir a bhí páirteach hí trúr dar ban páide go hógáin sa chearú dáil mar a hálíí na chuannach an fear seo ben dunne begéile kanstócha as kote an chlár an Patrick Hogan eile vi go na gail ní rah cáil an reilige sé siút mar hapla ach is dóilm go bhfuil min caafar a chuir san áirih nar a fianna fáil bonathe nuair a chuirech an comisiún bon agus caafar a hantas a bhórt de chaman na gail mar salátá nu bhain ní hogtar a hantas de ina gail beidir ar ein tlí jararfach as a bheith a chur ar san na gailge agus ní hé go mengse a molle in na gail nach chuirid sa látá nu bheith nach caafar a hananta starúil is dócha de bhanú comisiún na gailteach de beginíomh táchtach é ar san natanga agus is cinnte gur léiri sé nar a bhanirid san beidir de dhifriocht ideolíoch ó héh natanga idir an dá fríomhmórtí politúile a bheith a ging an go is mód an bheithúí sinnéing agus cé gur chuir fianna fáil ó heh retric aide nuair a hangad ar a ggó den éidir go trochadó. Ní hé gur éirigh leo go héfachtach do le lech le hanna chud na feibanna beidir ahaníoch i comisiún na gailteach. De cé go gafar a ahand chomá gur chuirech tús le chudvádas na scéimena mar hapla le lín do íana fáil a bheith sa rialtas na trochadí agus na badí. Is toch wil fuder egent le bracht san mar le sim farsen de devalere agus mar da ach kaffer rager heb getopistoch er devalere gailú a ynne ver 40 hein ni hegur gur dinnech ober ine fáil rief tri an na gailinge ke raf a viochen natanga mar darna aim ag barti treis a hen to na tire nor a bonnie geen go fe sé mar sin ni dolem go an irid san die friocht ideolíoch. Idir an dá 40 ag an am is dóilm go géimiid beidir difriocht ideolíochta a tacht chun cin níos DNA ó heh natangan gur brach beidir
go raibh díolseacht áirithe ag fianna fáil don Ghaeilge ar feadh bhd. Agus go raibh ar beidir beganí níos trogalaí cúla thuairt lé agus mar sin dá. Ach maidir leis na rudaí a cuireach a bhaim atá luide gom se cuireach cuideachas an a bhaim fé rialtas í an na fáil idir 32 agus 8. Ach mar sin hain a chuan ní hégur chuig rialtas í an na fáil in le le feiban na struchtúr in na Gaeltacht ó hebh na heacnamíochta. Ach an urid agus cé go raibh policy eacnamíoch in na fáil go raibh a bhd níos mód an idir go bháil stáit i gceist agus gur buíoch na cólachtaí stát ortha agus gur dhéon an stát idir go bháil háchtach I gcúrsaí sóisialta maidir le tíocht mar hampla agus I gcúrsaí eacnamíochta. Ní féidling ará gur chuireach aon phlean struchtúr críimseach le chéile a dheilálach le feiban na sóisialta agus eacnamíochta na Gaeltachta. Hep íana fáil é sin íanamh chomá. Rud a léiríonn doing ar llí an tauras a bheith ar rinne riamh ná raibh a gceist ag go fianna fáil leis an takeíocht an Ghaeilge ar llí ach béalrá agus cuman na maithasa a chur ar hain agus simballachas gan bha agus caafar a bháil is dóil an gúil sin fíor go buinte cé go ráidir níos takeúla beidir ná mar a bhí finna Gael in amach na mbliain. Agus fecin muid dar nói an tá pása amháin ar bhainte leis an comisiún agus ar bhainte le bunú rion na Gaeltachta agus sin risteart an bhfuil chaha. Ní léon doubt ach go raibh sé hen go pásanta an bháil an Ghaeilge agus go raibh sé sásta anna chuid foioineh a chuirteach ina chuid iirechtaí struchtúr éigen nó iirecht chórasach éigen a dhéanamh tíbhaistid an tuiscint ideolaach a bhí aige ar chósaí rud éigen beart éigen a dhéanamh ar son na Ghaeilge. Agus beidir gurh álaíonn scéal leis an dáfáirtí gur bhain sé gcónaí leis na daoine éonar agus na híireachtaí ar idir hain agus chamar ag gur aimim siad ar coppla cóthúlaí sa fáirtí déadhí doch an cíine dhéanamh agus muna aimim siad ar ní éadhí. Stoin go bhéad féin rud céan rámí ar macnéil agus de blaid chomá chuan cé go ráidir go pásanta an a rofa le cis natanga agus leis an abheochan. Bhíidir ring legus dócha le stát chóras a bhí ar nós cumilum ar an léamhas dear faoi agus náideach ar an léamhas dúiltaí mar jair agus cé go raibh iireachtaí mór a pásanta an dhéanamh go cinnte ná éirigh leo aber míist go chórasach ná éirigh leo an athhrú a degree. Stoilm chomá a chuan Ní higann daoine cecho dachar agus a bhíonn sé aber míist teanga a chur ar gúil. Is gníomh mór radicach sóisialta é sin a deastíí an annachchuid acfaní ar fad, agus annachchuid tolle agus ideolíocht de hais ar le, agus takeíocht an fphobal le é bhaint amach, agus léiríonn an taithí ag ríist ar chóhéics na eile le chuig go bliana nuas san áitna omráiteach ar nós Canada, ar nós na Breataine Bige, ar nós na gaunter sa Spáin en a bhfuil féin rialtas ná go déanacha a dheacra is a há sé sin. Fiú san áit in na míon annach chud caintóirí agat. Bhíonn sé dechar an bhionn teanga a chreisiú. Fíor dheacra ar fad, mar tan tú caintear chóhéics casta eacnamíoch agus politúid chomá, agus bhíonn an folaíoch de gcónaí i gceist chomá. Cad é an éráid folitúil más maiile atá ann agus cén tail go ddíireach atá leistigh den éráid folitúil ar bhaile chur I bhaim moltaí Comisiún na Gaeltachta na aon Comisiún eile. Agus is bailach go bhfuil stairada a going sa tíir seo a san. Moltaí maithe fónta an dhéanamh a ríist agus a ríist eile mar dheall ar theisiú na Gaeilge ach níl an tuil folitúil láide go leor agus níl an pobal beginnerá a rómhórtha. Níl go leor daoine búrtha go leor chun brú politúil a chur ar ghaoine gníomh a dhéanamh agus sin an áite bhfuil an aib. Well capam gur focail scór an bhaid sin John gur míle mátasach an tám a chahabling inniu agus tásúlam go me caiint leat ríis go lua. Go mágad a chuan.